สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ teˇ g'aˇ le le. Yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ gaˬ la peuˬ k'o, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh le a ciˉ k'awꞈ hto laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ kaˇ daꞈ chehˇ-aw laˇ. Mehˆ hpfuhˇ mawˬ daꞈ leh a, mawˬ laˇ ngaˬ ve mehˆ hpfuhˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, laiˉ g'aˇ taˆ la awˬ lawn mehˍ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Gaˬ la leh awˬ กดไลค์ กดแชร์ g'a k'awꞈ te laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ g'aˇ piˇ la puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Leuˉ leh kaꞈ YouTube paˇ awˬ maˇ k'oˆ Facebook paˇ awˬ kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ awˬ bon te leh le, liꞈ tcuhˉ bvuhꞈ taˆ laˇ mehˍ le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ maˇ k'oˆ yaꞈ nyi shu le chi a maˇ k'oˆ le, gu puiˉ paˍ เจ้าหน้าที่ le สามบีบี a kuˬ laˬ ve g'aˇ hk'aw, aˉ nyi kaꞈ ca gu la k'oˆ leh awˬ maˇ laˬ law le hk'e te shaˍ chi hk'a peu โทรศัพท์ k'awꞈ te piˇ a ve ceˇ. Yaꞈ nyi kaꞈ teˇ pawˆ le hk'e te leh awˬ te piˇ a leh yaꞈ nyi kaꞈ le laˬ awˬ law le. Internet hk'a dehꞈ maˇ hehnˇ ve k'oˆ ma, piˇ htaˇ k'o e, hk'a biˇ piˇ a ve dawˇ a nyi le, nawˬ hui dawˇ a nyi hpu piˇ k'o le, a loˬ le, ngaˬ hui yehˇ paˍ awˬ pon maˇ kuiˬ daꞈ naˉ le. Teˇ ha pa le le awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ yanˇ cawˇ cawˇ le hpu kaꞈ hk'a biˇ piˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ internet teˇ hpaˍ hk'a biˇ neˇ hui a maˇ yehˇ tcuh laˇ le, neˇ hui k'o yawˇ a hk'a biˇ piˇ a ve le. Teˇ ha pa le le awˬ yanˇ cawˇ cawˇ le hk'a dehꞈ piˇ g'a ve naˉ le. Hk'e kaꞈ neˇ hui yehˇ htaˇ gaˬ k'o pa haˉ k'awꞈ cawˬ laˇ ve a. Hk'e te leh haˆ tcuhˉ gu a k'oˆ piˇ kaꞈ le meuˇ a kaꞈ maˇ k'awꞈ gu laˇ ve k'oˆ ma a loˬ. Aˉ nyi kaꞈ gu la k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ gu la le, yaꞈ nyi leh k'awꞈ laˬ laˇ ve teˇ pawˆ teˇ yanˇ le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui ผู้บริโภค k'oˆ ve naˉ yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le k'oˆ a laˇ k'o, hk'e maˇ te cawˇ naˉ le ngaˬ hui kaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hk'a biˇ piˇ a ve le. Awˬ hpfuhˇ kaꞈ, nawˬ chi teˇ ha pa internet maˇ daꞈ leh chi hk'e maˇ e piˇ laˇ maˇ k'oˆ le, chi teˇ ha pa nawˬ ve internet maˇ hehnˇ leh le meuˇ a maˇ piˇ laˇ mvuhˬ suhˉ, 10 nyi 20 nyi htaˇ e piˇ laˇ hk'e maˇ k'oˆ le ngaˬ hui le piˇ paˍ hk'a awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hk'a dehꞈ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yehˇ tcuh laˇ ve awˬ g'aˇ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ maˇ g'a laˇ ve a le teˇ pawˆ pawˆ k'o, beuꞈ kaꞈ beuꞈ a le. Beuꞈ mehˍ le, yehˇ kaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ maˇ laˬ laˇ k'o naˉ beuꞈ ve mehˍ. Le hk'e kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ naˉ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Loꞈ la leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, nyi ma hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn kaꞈ nawˬ hui a kaꞈ a ciˉ hto maˍ laˇ gaˇ ve le. Ngaˬ ceh tiˉ g'awˆ dawˇ a k'o teˇ pawˆ pawˆ k'o, hehnˇ jaˇ ve naˉ. A ciˉ g'a k'oˆ hpehˇ a k'o, na laˇ paˍ cawˬ k'o naˉ le, nyi ma awˬ g'aˇ a ciˉ g'a ve mehˍ le. Awˬ hk'e le awˬ bon uiˍ jaˇ le nawˬ hui teˇ g'aˇ le le na laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkeh lawˇ daꞈ shaˍ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Lawˇ daꞈ chehˇ htaˇ le, 26 nyi 9 ha pa htaˇ mehˍ le, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon k'oˆ ve naˉ le, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon k'oˆ ve aˬ, cuˇ yiˍ piˇ laˇ ve k'o naˉ le, chaw le ngaˬ hui baꞈ te chehˇ leh pa haˉ cawˬ laˇ ve le. Chi teˇ hkui pa haˉ cawˬ jaˇ law mehˍ le, baꞈ ca k'awꞈ te ve awˬ hk'aw lo kaꞈ behꞈ pehꞈ kaˇ k'oˆ ve teˇ maˬ k'awꞈ ca haˍ jaˇ law k'oˆ ma a loˬ. Le ngaˬ awˬ to kaꞈ k'ai-a leh g'a hpu-a-oˬ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o chaw teˇ g'aˇ g'a ga nyi piˇ leh, poˬ htoˇ pehꞈ pehꞈ kaˇ-oˬ kaꞈ ca g'a htaˇ gaˬ k'o maˇ ca nga-e law mehˍ le. Hk'e te leh, chi ve awˬ lawn kaꞈ le k'oˆ maˍ laˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chi teˇ pawˆ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo zehˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ ve baꞈ te ve naˉ le oˇ ve kaꞈ behꞈ pehꞈ kaˇ-oˬ g'a loˍ ve mehˍ le. Hk'e te leh awˬ tehˬ awˬ na baꞈ hpfuhˇ-e ve สัญชาติไทย lawˬ ve kaꞈ le ทร 14 k'oˆ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ meh keu ve le laiˉ ceuˬ cawˬ ve law le. Hk'e k'o ca mui na laˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ baꞈ maˇ g'a heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ heˆ leh baꞈ te chehˇ leh, pa haˉ k'aˉ la ve naˉ le pa haˉ g'a hpfuhˇ leh, k'awꞈ caˉ leh te k'ai maˇ gaˬ leh, hehˍ-a ve teˇ moˍ naˉ le ca mui na laˇ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ te k'ai cawˇ ve le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aˇ suh 26 nyi k'awˇ ha pa htaˇ le สาวก hk'awꞈ nawˉ teˇ naˍ riˍ htaˇ le คริสตจักรแสงสว่างใหม่ bon yehˬ le แสงสว่างใหม่ bon yehˬ le saˍ ma na suhˉ bon ceˇ caoˬ saˍ laꞈ te chehˇ ve le oˇ ที่ดินใหม่ le Htaiˇ liˇ bon tcuhˆ peuˬ awˬ naˉ ที่ดินใหม่ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laˬ dawˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, awˉ lawˉ เบอร์โทรศัพท์ awˉ lawˉ awˬ meh a tcuhˉ kuiˬ a laˇ le เบอร์โทรศัพท์ maˇ piˇ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ awˬ meh a tcuhˉ kuiˬ a laˇ. A ma te leh k'oˆ piˇ htawˇ g'a gu teh a laˇ cawˇ ve le. Hk'e te leh mui na k'ai ve awˬ yanˇ iˉ kaˆ dawˬ tuˬ leh hkawˍ nuˉ teˇ hpaˍ gu teh a laˇ ceˇ. Saˍ laꞈ ca hkaˇ bon hpu piˇ leh le ทนาย a kuˬ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ le hto maˍ tcuh ve mehˍ le. G'aˇ hpfuhˇ g'a piˇ ve mehˍ, ngaˇ hkawꞈ hiˆ g'a piˇ ve mehˍ le. Yawˇ teˇ pawˆ laˬ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw hpfuhˇ maˇ k'oˆ g'aˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ le maˇ piˇ k'o shu a hk'e le maˇ hto maˍ laˇ le. Chi htaꞈ pa taw le yawˇ hui kaꞈ chi hk'e hpawˇ kanˉ te caˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw le g'aˇ hpfuhˇ g'a piˇ ve le. Yawˇ awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o yawˇ a g'aˇ hpfuhˇ piˇ leh ca k'oˆ maˍ laˇ tcuh a ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ pon naˉ le a hk'e le piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ le nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui laˬ leh ca mui na laˇ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ meh a tcuhˉ kuiˬ laˇ le awˬ lawn k'o piˇ htawˇ mui kuiˬ g'a gu laˇ cawˇ ve le hkawˍ nuˉ caˇ tuˬ break teˇ hpaˍ hkawˍ nuˉ kaꞈ hk'a gu teh a laˇ ceˇ. โทรศัพท์ ca hkaˇ bon nyi ma daꞈ jaˇ le hkawˍ nuˉ caˇ tuˬ iˉ kaˆ dawˬ tuˬ kaꞈ hk'a dehꞈ gu teh a laˇ ceˇ le. Nawˬ hui laˬ k'o naˉ le baꞈ maˇ cawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le baꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le ca mui na laˇ mehˍ le. Awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve awˬ lawn k'o กฎหมาย hpawˇ hiˆ awˬ a ve chaw maˇ heˆ law k'o hk'a caweh haˍ ve k'oˆ ma le k'oˆ maˍ tuˬ ve le. A tcuhˉ kuiˬ naˉ naˉ ve awˬ hk'aw lo yaˇ laˇ k'o k'oˆ maˍ laˇ maˇ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ กฎหมาย hpawˇ hiˆ awˬ a ve ทนาย chi hk'e law k'o yawˇ hui baꞈ te hpawˇ awˬ lawn g'aꞈ te chehˇ ve chaw law k'o hk'a dehꞈ hk'a tcuhˉ-e le nawˬ hui na g'a lawˬ lawˬ hto laˇ tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'o taˇ luˇ piˇ naˉ le a yiˇ uiˍ jaˇ ve nawˬ ve ทะเบียนสำรวจ k'uˉ baꞈ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ yuˬ-e laˇ le. Awˬ lawn k'o nawˬ ve teˇ hk'ehꞈ chi hk'aˬ hk'e ceh g'a cawˇ ve naˉ le shu เอกสาร teˇ hpaˍ g'a ga nyi laˇ piˇ le. Chaw hto laˇ ve le awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hto laˇ ve teˇ ceuˬ mehˍ le. A lo saˍ ca hkaˇ bon kaꞈ nyi ma daꞈ jaˇ le. Hkawˍ nuˉ kaꞈ hk'a dehꞈ gu teh a laˇ ceˇ kaˆ dawˬ tuˬ kaꞈ le. Hk'e k'o nawˬ hui toˇ a laˬ leh le ca mui na la ve ceh awˬ hpfuhˇ maˇ peuˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le yehˬ miˉ hpaw laˇ ve a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ meh a tcuhˉ kuiˬ piˇ a le yawˇ kaꞈ caˇ tuˬ hkawˍ nuˉ leh iˉ kaˆ gu teh a laˇ k'oˆ ve htaꞈ pa taw naˉ le nawˬ hui laˬ k'o mui na k'ai caˇ kaꞈ g'a caˇ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le. Hk'e k'o haꞈ kuiˬ piˇ a mehˍ le. Ngaˬ geh awˬ caˉ daꞈ la kaꞈ hpehꞈ awˬ maˇ heˆ kaꞈ saˍ laꞈ ca hkaˇ bon ve เบอร์โทรศัพท์ kaꞈ le co awˬ hawˉ teˇ mehˆ mehˍ le 089 le tawˆ k'ai kuˬ a laˇ law le 2656972 le 089265972 le chi ve a caˉ daꞈ k'ai mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ chaw awˬ lawn hto laˇ ve naˉ. Hk'e te leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ heꞈ htaˇ kaꞈ teˇ lawn cawˬ heꞈ le a bawˉ lawˇ ki ceˇ nuˇ awˬ hpaˇ yaˇ hpaˍ hpawˇ chehˇ ve aˉ nyi htaˇ saˉ leh k'ai peuˬ ceˇ mehˍ le. Saˉ leh k'oˆ ve chaw suhˍ ve k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh a bawˉ lawˇ ki awˬ chawˇ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi meh taˉ meh naˬ hkuˬ hpawˇ le teˇ geh chehˇ laˇ ve chaw maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le awˬ viˉ ma uiˉ meuˉ le awˬ lawn a tcuhˉ paoˉ piˇ a k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o shawˉ pawˍ 10 naˍ riˍ htaˇ law k'o tuˍ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˇ le a bawˉ lawˇ ki ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ naˉ le nuˇ awˬ hpaˇ yaˇ hpaˍ awˬ ve a bawˉ lawˇ ki ceˇ mehˍ le saˉ leh awˬ ceˇ le suhˍ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o shawˉ tuˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ ma uiˉ meuˉ le yawˇ kaꞈ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaˇ feu laˇ ve yoˬ le. Yawˇ hui yehˬ k'a awˬ viˉ awˬ nyi awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ g'aˇ le le geh lo teˇ geh nyi ma luˬ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh awˬ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ maˇ loꞈ heꞈ htaˇ le shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn hto maˍ daꞈ a haˍ le. K'awꞈ caˉ leh teˇ lawn k'awꞈ hto maˍ laˇ tuˬ ve chaw 2526 hk'awꞈ le maˇ heˆ kaꞈ 2569 hk'awꞈ miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh le hk'awꞈ caˇ ve shehˆ pawˆ teˇ pawˆ te k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Shehˆ pawˆ teˇ pawˆ te k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi teˇ hkui leuˉ a heꞈ mehˍ. Mawˇ hawˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ leuˉ a heꞈ le. Nawˬ hui leh awˬ mawˇ hawˇ gaˇ ve le aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ caˇ tuˬ hkawꞈ nuˉ กาแฟ iˉ shiˍ g'uiˬ le yaˇ ehˉ k'aˉ lu liꞈ guiˇ tuˬ ve le chi hk'e teˇ hpaˍ teh gaˇ ve law k'o kaꞈ chi teˇ hkui haꞈ caˉ daꞈ laˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, 150 lawˆ biˇ a laˇ k'o maˇ cawˬ mehˍ le. Awˬ leuˉ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ maˇ cawˬ le. Hk'e k'o, awˬ ti kaꞈ k'ai jaˇ law le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ hk'a dehꞈ beh a ve le, mvuhˇ cha maˇ chiˆ le, mvuhˇ yeˬ laˬ kaꞈ maˇ nehˆ naˉ le. Awˬ ti daꞈ jaˇ k'ai jaˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, chi teˇ hkui ngaˬ ไลน์กลุ่ม le group ไลน์ yuˬ taˆ ve mawˬ le naˍ, Facebook paˆ toˇ mawˬ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ YouTube paˆ awˬ maˇ mawˬ taˍ le. Hk'e k'o, Facebook paˆ awˬ ngaˬ yuˬ taˆ ve nyi le, ไลน์ chi ve a sa keh leh loꞈ laˇ mehˍ. Hk'e te leh awˬ kaˍ awˬ nyi mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw maˇ heˆ heˆ kaꞈ le, sa keh leh loꞈ la law k'oˆ ma le. Hk'e te leh, oˇ hk'aw ca kawˇ shu saˍ laˇ paˍ kaꞈ cawˬ ve law mehˍ le. Oˇ hk'e tcuhˉ taˇ te laˇ le. Awˬ lawn k'o, chaw ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˇ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo mawˇ hawˇ tuˬ ve awˬ lawn caˉ daꞈ kuiˬ awˬ ti hpaw a ve mehˍ le. Hk'e k'o, mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw maˇ heˆ law k'o, a tcuhˉ taˇ loꞈ la laˇ le. Chaw mawˇ hawˇ paˍ teˇ hpaˍ le awˬ lawn caˉ daꞈ tuˬ awˬ ti hpaw a ve naˉ. Hk'e te leh 10 ha pa htaˇ law k'o le, 10 ha pa htaˇ law k'o maˆ cam le, teˇ lawˆ ve a 3000 ve a teˇ hkuˇ g'awˆ tuˬ yoˬ le. 1500 baꞈ taˍ g'awˆ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui maˆ ca hpfuhˇ keu kaꞈ le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ hk'e awˬ a hk'oˆ ธนาคาร pa chi taˆ laˇ k'o, nawˬ hui sa keh leh keu a laˇ k'o te sha jaˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ ไลน์กลุ่ม hpaw a ve mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, ngaˬ geh awˬ maˇ hto la kaꞈ le, cheꞈ le chi ไลน์ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh, awˬ meh le, aˬ ma hawˇ ve hk'aˬ nyiˇ lawˆ heuˆ ve เบอร์โทรศัพท์ kaꞈ a tcuhˉ keu aˉ laˇ le g'a caˉ daꞈ cawˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ le mawˇ hawˇ gaˇ caˇ tuˬ hawˇ le, aˬ ma hawˇ kaꞈ hpehꞈ ve yaꞈ hk'aˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˇ yaꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a te mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi teˇ hkui le biˇ la paˇ neˇ chehˇ awˬ mehˍ le, biˇ la paˇ neˇ chehˇ awˬ mehˍ, haꞈ keu la awˬ mehˍ le. A tcuhˉ leuˉ a heꞈ le chi teˇ hkui le awˬ yanˇ cawˬ htaˇ haꞈ keu la mehˍ, biˇ a laˇ k'o piˇ la maˇ g'a oˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi kaꞈ naˉ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ maˇ loꞈ e heꞈ htaˇ, hto tcuh daꞈ ve sha taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Caˉ leh le chi teˇ hkui lehˬ ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh teˇ hk'e heꞈ mehˍ, teˇ hk'e heꞈ oˬ, a ma teˇ hk'e k'ai laˇ ve le. Oˇ hoˬ, Facebook paˇ awˬ ไลฟ์สด chehˇ ve g'a nyiˉ baiˍ laˇ ve. Hk'ai te k'oꞈ e g'a tuˬ leh control Z, maˇ hpehꞈ awˬ lawn control Z kaꞈ le chi mehˍ. Beuꞈ jaˇ g'a hk'aˇ ngaˬ laꞈ sheh chi k'oˆ chehˇ maˇ daꞈ le. Hk'e g'awˬ te heˍ laˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, teˇ hk'e sheˍ mehˍ le. K'awꞈ ไลฟ์สด a laˇ, po htoˇ beuꞈ jaˇ ไลฟ์สด chehˇ ve g'awˬ ce a laˇ ve. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, k'awꞈ ไลฟ์สด ve mehˍ le teˇ pawˆ. A nawˇ a htehꞈ ngaˬ k'oˆ lehˬ, beuꞈ jaˇ teˇ hkui hkui k'o, Facebook paˇ awˬ le ไลฟ์สด chehˇ ve g'awˬ yuˬ baˬ heˍ laˇ ve po htoˇ beuꞈ jaˇ. A loˬ, maˇ hpehꞈ law, maˇ hpehꞈ law. Teˇ hkui k'awꞈ hto piˇ a le, Facebook paˇ awˬ YouTube paˇ awˬ toˇ k'o maˇ g'a nyiˉ baˬ e mehˍ le. A lo lo, naˍ hkaˇ bon chi maˇ nawˇ maˇ hteh hpehꞈ awˬ lawn mehˍ. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ ไลฟ์สด chehˇ kaꞈ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ k'awꞈ yuˬ baˬ heˍ ve k'oˆ ma. A lo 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 lo, beuꞈ naˍ jaˇ shu yawˇ awˬ to a kaꞈ. Teˇ hk'e sheˍ mehˍ le, Facebook paˇ awˬ ve k'awꞈ taˍ chehˇ ve mehˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ aˉ k'awꞈ loꞈ la mehˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ aˉ k'awꞈ loꞈ la mehˍ, Facebook paˇ teˇ hkui law piˇ a haˍ le. A lo, maˇ hpehꞈ awˬ lawn mehˍ, ngaˬ chi ngaˬ hk'aˇ ngaˬ kaꞈ. Maˇ hpehꞈ awˬ lawn, lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ le. Facebook paˇ ve Laˇ huˍ yaˇ na chehˇ a ve, a lo, maˇ daꞈ tehꞈ yoˬ ngaˬ k'o. A lo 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 lo. Teˇ hkui law piˇ a shaˍ mehˍ, Facebook paˆ teˇ hkui taˆ la chehˇ ve. Teˇ hkui law piˇ a haˍ le, yuˇ hkanˍ laˇ sheˍ mehˍ le, YouTube paˆ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ. A lo lo lo, naˍ hkaˇ bon chi maˇ hpehꞈ awˬ lawn mehˍ, lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ teˇ g'aˇ le le. Saˍtanˍ paoˇ chehˇ ve, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ g'awˬ laiˉ soꞈ chehˇ ve le, g'awˬ yuˬ jehˇ heˍ ve a lo. Taˇ te laˇ heˍ mehˍ le. A lo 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 lo. Teˇ hk'e sheˍ mehˍ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ ve k'awꞈ laiˉ suhˍ a ve. K'awꞈ tawˆ la mawˬ leh k'awꞈ laiˉ suhˍ a ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laiˉ suhˍ a ve mehˍ. YouTube, Facebook paˆ teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la mawˬ leh a, oˇ k'awꞈ tawˆ la awˬ lawn le, k'awꞈ tawˆ la awˬ lawn. Lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ Facebook paˆ awˬ na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ laꞈ sheh chi maˇ daꞈ tehꞈ yoˬ le, lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ le, laiˉ soꞈ chehˇ ve g'awˬ nyiˉ pehˍ heˍ laˇ ve ngaˬ hk'aˇ ngaˬ Facebook paˆ awˬ hk'e te leh jehˇ ve mehˍ. Hk'e te leh awˬ chi teˇ hkui awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ laiˉ suhˍ a ve naˉ, awˬ bon te leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ le awˬ chawˇ awˬ paˆ kaꞈ tcuhˉ g'a k'awꞈ chehˇ piˇ a laˇ le. Yaꞈ sheh htaˇ law k'o chaw kaꞈ teˇ hinˉ teˇ ha g'aˇ hpaˆ taˆ laˇ oˬ ve le. Ngaˬ laꞈ sheh chi maˇ daꞈ a lo dawˆ hpehˇ cawˇ le laꞈ sheh chi le. G'awˬ nyiˉ pehˍ heˍ laˇ ve k'oˆ ma ngaˬ hk'aˇ ngaˬ le lawˬ hkawˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ Facebook paˆ awˬ haiˬ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, le lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ. Internet maˇ daꞈ e ve maˇ heˆ awˬ le, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ nyiˉ baˬ e laˇ ve, ngaˬ laꞈ sheh chi maˇ daꞈ ve le, g'a nyiˉ baˬ e heˍ laˇ ve. Hk'e te leh teˇ hkui awˬ suhˉ k'awꞈ taˍ laiˉ suhˍ a ve mehˍ. Hk'e k'o teˇ hkui law daꞈ shaˍ le awˬ chawˇ awˬ paˆ naˉ. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ tcuhˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ le. Yaꞈ sheh htaˇ kaꞈ teˇ hpaˍ law k'o, oˇ paˆ awˬ na leh, le jehˇ awˬ leh dawˇ naˍ maˇ suhˍ le, maˇ heˆ kaꞈ internet maˇ daꞈ le ce awˬ leh kaꞈ dawˇ hehˉ le. Maˇ heˆ awˬ mehˍ le, ngaˬ g'a nyiˉ baˬ e laˇ ve, lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ, ngaˬ g'a nyiˉ baˬ e laˇ ve. Hk'e k'o Facebook paˆ awˬ ve a teˇ hkui law piˇ a haˍ mehˍ le, ngaˬ laꞈ sheh maˇ daꞈ ve k'oˆ ma, g'a nyiˉ baˬ e laˇ ve lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Maˇ hpehꞈ awˬ lawn, maˇ hpehꞈ awˬ lawn ngaˬ hk'aˇ ngaˬ kaꞈ le, a lo, chaw yaˇ chi kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ heˆ awˬ lawn mehˍ. Laꞈ sheh chi vaiˇ jaˇ ve k'oˆ ngaˬ chi le, a maˇ teˇ kaꞈ vaiˇ jaˇ ve k'oˆ ngaˬ le. Hk'e te leh hk'a dehꞈ maˇ เรียบร้อย ve laiˉ pawˆ law k'o, ciˍ yaˇ kuiˬ kaꞈ cawˬ ve naˉ le, oˇ hk'e kaꞈ cawˬ ve mehˍ le, ngaˬ chi vaiˇ jaˇ leh le. Chaw vaiˇ jaˇ ve chaw teˇ ceuˬ hpawˇ daꞈ kaꞈ teˇ ceuˬ hpawˇ maˇ daꞈ ve k'oˆ ma. Eˬ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ peu-eˬ k'awꞈ loꞈ laˇ mehˍ. Teˇ peu-eˬ k'awꞈ chehˇ leh k'awꞈ loꞈ laˇ mehˍ le, awˬ bon te leh le, teˇ peu-eˬ k'awꞈ chehˇ leh k'awꞈ loꞈ laˇ mehˍ. Lawˬ hkawˇ ve yoˬ le, YouTube paˆ hk'aˬ nyi a gaˬ law leh hkawꞈ ha leh shehˆ chi teˇ g'aˇ gaˬ law nawˬ hui a kaꞈ a naˍ jaˇ g'a k'awꞈ law caˍ ve. Teˇ peu-eˬ law piˇ a haˍ le, Facebook paˆ ve Laˇ huˍ yaˇ sheh htaˇ ngaˬ ไลฟ์สด chehˇ ve, g'a nyiˉ baˬ e laˇ leh le, teˇ hkui g'aˇ hteꞈ k'awꞈ taˍ taˆ la chehˇ law le, Facebook paˆ ve Laˇ huˍ yaˇ. A lo, ngaˬ cha ve mehˍ, nawˬ hui a maˇ cha mehˍ le, ngaˬ cha ve, ngaˬ cha ve, ngaˬ g'a nyiˉ baˬ e laˇ ve, Facebook paˆ awˬ le g'a nyiˉ baˬ e laˇ ve ngaˬ cha ve mehˍ, nawˬ hui a maˇ cha mehˍ. Hk'e k'o teˇ hkui a ciˉ k'awꞈ chehˇ piˇ a laˇ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ maˇ g'a taˍ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ le, shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve awˬ lawn hto tcuh daꞈ ve teˇ tawn ceh tiˉ g'a te aˉ heˆ ve mehˍ. Le hk'e k'o teˇ pawˆ awˇ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ la awˬ lawn le, awˬ meuˇ awˬ meuˇ taˍ k'ai yoˬ hehˉ le. Hk'e k'o yawˇ hui kaꞈ a yehˇ yehˇ taˆ la tuˬ yoˬ hehˉ le, oˇ hk'e te dawˇ law a ve yoˬ. Hk'e k'o taˍ yoˬ le. Hk'aˬ hk'e le, aˬ mvuhˇ k'awꞈ nyiˉ baˬ heˆ law k'o lehˬ, shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ nyiˉ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ nyiˉ baˬ e k'o lehˬ maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ. Hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ g'a te ve naˉ le ngaˬ kaꞈ. Awˬ hk'e taˍ yoˬ le. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ choˬ paˉ oˇ paˉ lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ geh awˬ teˇ geh awˬ lawn sha taˇ yuˬ veu laˇ leh g'a k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ dawˇ mehˍ zuhˆ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ le neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ yeˬ shehˍ ma hk'aˇ suh pawˍ tawˆ la taˍ ve a naˬ naˬ beuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ leh ponˬ g'aˇ k'ai tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ shaˍ tiꞈ taˍ leh le a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Awˬ lawn k'o, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teh hawˇ taˍ ve maˇ cawˬ ceˇ. Heuˆ gaˇ ve law k'o, a shu yawˇ awˬ to g'aꞈ ca leh g'a te yuˬ ve teˇ hk'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve law k'o, caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ sha tiꞈ taˍ leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ-oˬ. Suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ k'o, laiˉ g'aˇ ha lehˬ ve mehˍ. Ngaˬ kaꞈ ha lehˬ ve nawˬ hui teˇ maˇ heˆ. Suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi law k'o, tawˇ teˇ g'aˇ paoˇ ve htaꞈ pa taw huiˍ ve le. Tawˇ paoˇ ve chi kaꞈ maˇ huiˍ ve maˇ heˆ mehˍ, huiˍ-a mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw le, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ laˇ k'o, ngaˬ kaꞈ ha lehˬ ve le, suhˉ k'o hkawꞈ nyi suhˉ nyi law k'o g'a jehˇ ve htaꞈ pa taw naˉ ha lehˬ ve mehˍ. Le hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ k'aw ha pa September ha pa awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi awˬ 19 nyi le htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Le hk'e te leh cawˬ hk'awꞈ 2025 hk'awꞈ 7 hk'awꞈ yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi, mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sha taˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh teˇ geh le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ chi teˇ hkui le awˬ tcuhˇ tcuhˇ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ le nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o, YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ-aw. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o, oˇ hpawˇ hpawˇ na leh teˇ geh neˉ hui Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Laˇ hu po Laˇ hu cuˇ caˇ leh te chehˇ ve htaꞈ pa taw, Laˇ hu chaw Laˇ hu awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o taˇ luˇ piˇ, teˇ g'aˇ teˇ like le laꞈ naw peuˬ ehˉ g'a ga biˇ taˆ laˇ. Maˇ heˆ kaꞈ nyi ma suhˍ ha ehˉ le nyiˇ taˆ laˇ kaꞈ hpehꞈ-aw. Haꞈ lu diˬ ve kaꞈ tuˉ piˇ laˇ kaꞈ hpehꞈ-aw le. Hk'e k'o awˬ lawn peu teˇ pawˆ loꞈ la k'o กดติดตาม kaꞈ g'a ga te laˇ sheˍ mehˍ le. Awˬ lawn k'o awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ YouTube hpawˇ keu taˆ laˇ k'o, nawˬ hui geh awˬ haꞈ haꞈ le awˬ lawn haꞈ haꞈ gaˬ la tuˬ awˬ pon naˉ, g'a mawˬ tuˬ awˬ pon naˉ le, กดติดตาม g'a ga te a laˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ k'oˆ k'o le laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ hui paˇ awˬ ve sa taˇ kaꞈ le feu taˆ laˇ hpehꞈ-aw le. Chi teˇ hkui ngaˬ ไลฟ์สด chehˇ ve awˬ hawˉ hpawˇ feu taˆ laˇ hpehꞈ-aw mehˍ le nawˬ hui paˇ awˬ ve sa taˇ kaꞈ. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ lawn peu teˇ law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ mehˍ le. Hk'e k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi, chi nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ k'ai taˍ ve lehˬ, yaꞈ nyi 19 nyi taˍ leh 20 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ ve ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ te law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw awˬ hawˉ hpawˇ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw, ภาคอีสาน awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ceˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve le. Saˍ leuˉ leh kaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ อ่าวไทย leh อันดามัน lehˬ le 21 nyi taˍ leh 25 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ k'awꞈ loꞈ la leh mvuhˇ yeˬ k'awꞈ meuˆ loꞈ la leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw le ภาคอีสาน hpawˇ hk'a gaˬ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o nyi nyi saˍ le yaꞈ nyi 19 nyi taˍ leh 20 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui tehˆ nyi g'a taˍ ve, neˉ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ 100 ve aꞈ le 60% taˍ leh 70% ceˇ mehˍ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ aˬ laˬ hk'e teˇ จังหวัด le le, le hiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve law. Yaꞈ hk'aˇ teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ kaꞈ laiˉ te a ciˉ cehˇ laˬ ve ceˇ. Peuˬ aˉ leh ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ le 60% taˍ leh 80% ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 60% taˍ leh 70%. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 60% te leh 80%. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw 40% taˍ leh 60% leh le กรุงเทพ hpawˇ 60% taˍ leh 70% hk'a gaˬ ceˇ. Yaꞈ nyi shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le chaw, yaꞈ nyi shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo tehˆ nyi g'a taˍ ve le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ le 24 nyi 25 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ le le laˇ tsuhˇ g'uiˬ a daꞈ ma leh อ่าวไทย hpawˇ iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ hehˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ cawˬ law le, chi teˇ suhˉ taˍ leh suhˉ teˇ suhˉ hk'a gaˬ le mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ teꞈ teꞈ naˉ le, mvuhˇ yeˬ laˬ hehˆ jaˇ laˇ k'o laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ le, hehˆ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la le, g'uiˬ luˉ haˉ luˉ hpehꞈ iˉ kaˆ htuꞈ miˬ paˆ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ teꞈ g'a taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve mvuhˇ yeˬ laˬ taˍ ve g'uiˬ luˉ haˉ luˉ iˉ kaˆ teˇ hpaˍ naˉ le, chi teˇ hkui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ g'aˇ hteꞈ loꞈ e chehˇ-oˬ. Hk'e k'o mvuhˇ hpawˇ iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ chehˇ ve mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yaˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˉ leh le teˇ law peuˬ teˇ law k'ai yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ yanˇ tcuhˉ, yaꞈ sheh htaˇ ci ve le, awˬ yanˇ tcuhˉ yehˇ maˇ ve htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le a lawˬ hkawˉ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o caˉ leh teˇ law k'awꞈ k'ai yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi 19 nyi awˬ hk'aw lo ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ mehˍ le. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn ha lehˬ tuˬ cawˬ le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ htaꞈ le uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ laˇ taˍ ve mvuhˇ miˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย พรบชาติพันธุ์ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi taˍ yehˇ k'ai g'a-oˬ ve yoˬ le. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล le ngaˬ hui mvuhˇ miˬ yaˇ htaꞈ le haꞈ shaˉ laˇ taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย พรบชาติพันธุ์ k'oˆ ve, ngaˬ hui mvuhˇ miˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย awˬ hk'aw lo keu leh, yaꞈ nyi 19 nyi 9 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo taˍ yehˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Mvuhˇ miˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ sheh htu laˇ peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ chaw ceuˬ htaꞈ kaꞈ le shu naˍ mvuhˇ naˍ taweh le awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ maˇ g'a fawˉ mehˍ naˉ, nyi ma hpawˇ le tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ yehˇ leh kaꞈ maˇ g'a fawˉ mehˍ k'oˆ leh, le พรบชาติพันธุ์ awˬ hk'aw lo laiˉ yaꞈ keu-a ve cawˬ le. Hk'e k'o te caˇ muiˬ caˇ kuiˬ awˬ ti zehˬ hk'a dehꞈ g'a piˇ laˇ-oˬ k'oˆ ve naˉ le, chaw liˇ vaˇ liˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ tcuh laˇ ve k'oˆ leh, le พรบชาติพันธุ์ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย awˬ hk'aw lo keu taˍ ve laiˉ hk'aˇ cawˬ heˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ leh ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ htaꞈ le mvuhˇ miˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ la tuˬ ve พรบชาติพันธุ์ chi le cawˬ leh, le ngaˬ hui mvuhˇ miˬ yaˇ htaꞈ hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ htaꞈ haꞈ shaˉ la k'ai tuˬ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ leh, g'a ga beuˆ laˇ chehˇ ve, g'a ga kaˍ laˇ chehˇ ve le, teˇ hpaˍ lo k'o a shu yawˇ awˬ to hpu shi awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh le พรบชาติพันธุ์ chi teˇ hpaˍ g'a tuˬ awˬ pon naˉ coˇ caˇ laˇ chehˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ le องค์กร teˇ hpaˍ มูลนิธิ สมาคม teˇ hpaˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo te leh kaꞈ le สส teˇ hpaˍ kaꞈ g'a ga laˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ พรบชาติพันธุ์ le yaꞈ nyi 19 nyi 9 ha pa awˬ hk'aw lo a tcuhˉ taˇ te laˇ heˆ lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. โทรศัพท์ a tcuhˉ taˇ te laˇ heˆ mehˍ. A ma te le k'o nawˬ โทรศัพท์ te laˇ k'o ngaˬ ไลฟ์สด chehˇ ve ce k'o soˆ tawˆ-e yoˬ mehˍ. Teˇ yanˇ le saˍ caˬ hkaˇ bon maˇ chehˇ le ngaˬ ve โทรศัพท์ yehˇ leh ไลฟ์สด a ve le a ma awˬ lawn cawˬ kaꞈ oˇ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon ve teˇ beuꞈ te k'ai le yaꞈ puiˉ le. Yawˇ maˇ chehˇ yawˇ nawˬ mvuhˇ faˉ awˬ k'ai a ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ ngaˬ ve โทรศัพท์ yehˇ leh ไลฟ์สด chehˇ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ ve a taˇ te keu laˇ heˆ le lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Nyi a nyi sheˍ le ngaˬ hui Laˇ huˍ po hk'aˬ ma cuˇ caˇ laˇ chehˇ ve le a miˬ hpfuhˇ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ tawˆ, internet ngaˬ hk'aˇ ngaˬ tawˆ, โทรศัพท์ kaꞈ yehˇ leh le hk'a dehꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ po Laˇ huˍ cuˇ caˇ laˇ chehˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ le piˇ laˇ g'a ve hk'a suhˍ naˉ, Laˇ huˍ chaw Laˇ huˍ maˇ ga daꞈ k'o shu chaw neˇ hui a maˇ ga laˇ-oˬ le. Awˬ lawn k'o chaw ngaˬ Laˇ huˍ po te ve, shu chaw ceuˬ po te ve maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ a hkaˍ yaˇ le liꞈ shawˉ yaˇ kaꞈ loꞈ la leh hpaw na chehˇ ve k'oˆ laˇ ve le awˬ bon uiˍ jaˇ yawˇ hui kaꞈ Laˇ huˍ hkawˇ na g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o chi ha lehˬ tuˬ ve awˬ lawn naˉ le พรบชาติพันธุ์ k'oˆ ma le yaꞈ nyi taˍ yehˇ g'a k'ai-oˬ ve htaꞈ pa taw ha lehˬ jaˇ le awˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ leh g'a ga kaˍ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ laꞈ sheh htaˇ leh awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Chaw chi teˇ hpaˍ maˇ cawˬ leh maˇ g'a ga beuˆ laˇ k'o le, ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ tuˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย chi le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hpanˍ k'ai g'a mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ leh g'a ga kaˍ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ ve awˬ ta te leh awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ neˇ hui Laˇ huˍ aꞈ ceh maˇ heˆ, teˇ chaw ceuˬ le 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 Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw chehˇ a ve le พรบชาติพันธุ์ chi awˬ hk'aw lo le g'a ga laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ chaw ceuˬ le le aꞈ uˉ peunˍ ve mehˍ le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ พรบชาติพันธุ์ chi teˇ dawˇ lehˬ le. Hk'e k'o chi ve aꞈ hpaˍ k'ai-oˬ le, teˇ pawˆ nyiˇ law teˇ law k'awꞈ ha lehˬ tuˬ cawˬ ve, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi 19 nyi awˬ hk'aw lo le นายกรัฐมนตรี 32 g'aˇ teˇ g'aˇ นายอนุทิน ชาญวีรกูล le yawˇ kaꞈ naˉ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ คณะรัฐมนตรี le ครม. รัฐบาล teˇ chuˇ awˬ suhˉ te leh kanˉ taˍ teˇ g'aˇ k'ai tuˬ awˬ pon รัฐมนตรี piˇ htawˆ teˇ hpaˍ pehˬ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ meh g'a peuˬ leh le คุณสมบัติ k'oˆ ve le รัฐมนตรี te hpehꞈ maˇ te hpehꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ g'aꞈ chaˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ naˉ le chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ geh a hkawnˍ lawˬ leh mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ รัฐมนตรี teˇ hpaˍ ve aˉ yaˇ htaꞈ tcuhˉ piˇ leh kanˉ taˍ te k'ai tcuh peuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ chuˇ cawˬ mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ le รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ chuˇ cawˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ leh le sheh k'ai tuˬ ve นายกรัฐมนตรี kaꞈ cawˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw teˇ pawˆ lehˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ le daꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ dawˇ law jaˇ. Mvuhˇmiˬ yaˇ dawˇ law jaˇ ve le รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ chuˇ loꞈ la leh haˆ ga laˇ k'ai tuˬ ve teˇ yanˇ mawꞈ k'aw g'uˇ piˍ awˬ lawn le mawꞈ k'aw g'a caˇ g'a dawˬ leh g'uˇ piˍ bvuhˆ tuˬ awˬ pon naˉ le g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ mvuhˇmiˬ yaˇ dawˇ law jaˇ. Maˇ te le k'oˆ k'o chi teˇ hkui g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ le shaˉ g'awˬ haꞈ chehˇ ve mehˍ le. Chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve aˬ, hkuiꞈ bvuhˆ k'o caˇ bvuhˆ a k'oˆ ve yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ hkuiꞈ bvuhˆ leh le caˇ bvuhˆ ve ceh tehꞈ k'oˆ caˇ kaꞈ maˇ loˍ le. Chi hk'e g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ chehˇ awˬ ve htaꞈ pa taw รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ chuˇ loꞈ la leh kanˉ te a laˇ k'o le mvuhˇmiˬ yaˇ dawˇ law jaˇ ve lehˬ g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ le paˍ haˉ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ gu laˇ k'ai tuˬ le dawˇ law jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo นายกรัฐมนตรี kaꞈ cawˬ peuˬ naˉ le peuˬ aˉ leh kaꞈ ครม. le รัฐมนตรี teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ peuˬ le. Hk'e k'o yawˇ hui nyiˇ nyi le รองประธาน le รัฐสภา awˬ hk'aw lo naˉ nyiˇ nyi yawˇ hui te k'ai tuˬ ve นโยบาย kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ g'a hto maˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ k'ai tuˬ ve sheh k'ai tuˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˍ le รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ chuˇ chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ aˉ yaˇ tcuhˉ piˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ ka laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o รัฐบาล chi teˇ chuˇ awˬ hk'aw lo le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ a loˍ รองนายกรัฐมนตรี kaꞈ le shehˆ g'aˇ awˇ g'aˇ hk'e cawˬ taˍ ve law mehˍ le. รองนายกรัฐมนตรี kaꞈ le hk'e k'o a yiˇ uiˍ jaˇ ve รัฐมนตรี กระทรวงมหาดไทย hpawˇ ve chi lehˬ le นายอนุทิน ชาญวีรกูล le นายกรัฐมนตรี yawˇ le รัฐมนตรีมหาดไทย ve kaꞈ yawˇ teˇ pawˆ tiˉ aˉ yaˇ yuˬ a leh kanˉ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o กระทรวงมหาดไทย hpawˇ kaꞈ รองรัฐมนตรี naˉ le ช่วย รัฐมนตรีช่วย kaꞈ nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ hk'e cawˬ taˍ ve law mehˍ le. Hk'e k'o กระทรวงคมนาคม hpawˇ k'o le นายพิพัฒน์ le รัชกิจประการ law mehˍ le. Hk'e k'o yawˇ hawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ law le. Peuˬ aˉ law k'o สำนักนายกรัฐมนตรี law k'o kaꞈ le พาราดอน le พาราดอน k'oˆ ve chi peuˬ laˇ htaˇ law k'o รองประธานรัฐสภา awˬ hk'aw lo kaꞈ te aˉ ve yoˬ le. Yawˇ พรรคภูมิใจไทย awˬ hk'aw lo ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี hk'a peu-eˬ awˇ g'aˇ law le. Hk'e k'o กระทรวงอุตสาหกรรม hpawˇ law k'o ธนากร วังบุญคงชนะ le laiˉ g'aˇ kaꞈ shaˍ hehˉ le. Hk'e k'o กระทรวงวัฒนธรรม hpawˇ le สะบิดา ไทยเศรษฐา le yawˇ law le. Hk'e peuˬ aˉ leh กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม hpawˇ le ชัยชนก le ชิดชอบ le law mehˍ le. Hk'e te leh กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ hpawˇ law k'o le ธรรมนัส พรหมเผ่า le yawˇ law mehˍ le. Hk'e k'o กระทรวงกลาโหม hpawˇ kaꞈ le a loˍ maˇ jaˇ law le. กระทรวงยุติธรรม hpawˇ kaꞈ a loˍ le กระทรวงแรงงาน hpawˇ k'o ตรีนุช เทียนทอง ceˇ le กระทรวงแรงงาน le chi teˇ hpaˍ chaw a yiˇ uiˍ ve teˇ diˇ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ กระทรวงต่างประเทศ le mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ tuˬ ve awˬ สีหศักดิ์ le บวงกระตุกแก้ว k'oˆ naˍ le hk'a dehꞈ mehˆ maˇ mawˬ daꞈ te k'o รัฐมนตรีต่างประเทศ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o รัฐมนตรี hk'a peu-eˬ le yawˇ hui htu kaˉ awˬ k'ai peuˬ ve naˉ le hk'a peu-eˬ 36 g'aˇ yoˬ le. Chi kaꞈ ครม. อนุทิน 1 k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ nyi le mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hku hawˉ hkanˇ aˉ yaˇ tcuhˉ piˇ leh kanˉ taˍ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh le teˇ pawˆ lehˬ, a yiˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ ngaˬ na laˇ ve k'oˆ ma saˍ laꞈ maˇ-oˬ, chaw mawˇ baꞈ hk'oˆ co cawˬ ve hpu teˇ g'aˇ ve hiˉ ha g'a ve ceˇ k'oˆ leh peuˬ laˇ htaˇ sa taˇ maˇ tawˆ la le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi sa taˇ gaˬ la-oˬ le. A lo ngaˬ hui geh awˬ sa taˇ tcuhˉ gaˬ la naˇ ve law le lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi ve awˬ lawn gaˬ la-oˬ mehˍ le. Hk'e k'o na mehˍ le, chaw mawˇ hpu caˇ chehˇ ve le a shaꞈ 66 hk'oˆ ve chaw mawˇ hpu caˇ chehˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ leh บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ heˆ kaꞈ le บัตรคนจน k'oˆ ve naˉ, บัตรคนจน k'oˆ ve le maˇ heˆ kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ kaꞈ k'oˆ hpehꞈ ve le บัตรคนจน kaꞈ k'oˆ hpehꞈ ve naˉ, chi ve awˬ hk'aw lo chehˇ a ve le chaw mawˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ ve aꞈ hiˉ ha baꞈ g'a tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le hpu g'a ve mehˍ le chi lehˬ le hpu g'a ve mehˍ, teˇ g'aˇ ve aꞈ hiˉ ha baꞈ ceˇ le. Hpu chi hk'aˬ kaꞈ laˬ ve le le laˬ kuiˬ awˬ hk'aˇ tcuhˉ hto maˍ laˇ haˍ le. Hpu chi lehˬ ponˬ laˇ htaˇ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ 2 ha pa February ha pa htaˇ le คณะรัฐมนตรี le awˬ piˍ teˇ choˆ naˉ, ngaˬ hui chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ บัตรคนจน awˬ hk'aw lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le 1 ha pa ve awˬ hpu 100 le ga laˇ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, jeˬ cheˆ taˍ ve มติ ครม. cawˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh oˇ jeˬ cheˆ aˉ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ le 100 pa kaꞈ maˇ g'a heꞈ le chaw mawˇ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ kaꞈ na laˇ ve, 100 pa ve 100 piˇ laˇ k'oˆ ve chaw mawˇ บัตรคนจน cawˬ ve teˇ moˍ meh le aˉ g'a mawˬ hk'aˬ htaˇ g'a ve le k'oˆ leh laiˉ g'aˇ kaꞈ hto na laˇ ve le ngaˬ le. Hk'e te leh maˇ g'a heꞈ ve law mehˍ le chi lehˬ le. Hk'e k'o peuˬ laˇ htaˇ g'a cawˇ ve maˇ g'a ve hk'a peu-eˬ 800 pa ceˇ le maˇ g'a ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw 100 pa ve 100 100 ve le hk'a peu-eˬ shaw hpoˆ leh chi 100 pa le 17 taˍ leh 19 nyi chi awˬ hk'aw lo keu laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o chaw mawˇ le chaw mawˇ hpu caˇ chehˇ ve hk'e te leh บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ ve hpu 800 baꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ. Chi lehˬ hpu yuˬ tawˆ leh yehˇ hpehꞈ ve le. Hk'e te leh hpu hk'aˬ kaꞈ loꞈ la tuˬ le k'oˆ leh le chi kaꞈ paˍ haˉ luˇ yoˬ le Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ na laˇ ve. Hk'e k'o hpu chi ve lehˬ le nawˬ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน พร้อมเพย์ caˇ ve บัญชี awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Dawˇ nawˇ laˇ peuˬ laˇ htaˇ le chaw mawˇ teˇ hpaˍ บัตรคนจน cawˬ ve teˇ hpaˍ peuˬ laˇ htaˇ le นายก แพทองธาร te htaˇ le เงินดิจิทัล ve 10000 baꞈ ve dawˇ nawˇ le naˍ, le nawˬ hui uˉ htaˇ le laiˉ g'aˇ 10000 baꞈ maˇ g'a ve บัตรประชาชน พร้อมเพย์ ธนาคาร บัญชี maˇ caˇ leh maˇ g'a ve dawˇ nawˇ laˇ. Le hk'e te leh laiˉ g'aˇ ca k'awꞈ caˇ leh g'a-oˬ ve dawˇ nawˇ laˇ. Hk'e k'o oˇ hpu 10000 baꞈ g'a caˇ kuiˬ บัญชี oˇ ve aꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le hk'a dehꞈ na mehˍ le. Ponˬ laˇ htaˇ nawˬ hui hpu 10000 baꞈ g'a ve le บัญชี oˇ ve nawˬ ve หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน htaꞈ le พร้อมเพย์ caˇ ve บัญชี hpehꞈ ve yoˬ le oˇ ve lehˬ. Le awˬ lawn k'o peuˬ laˇ ve hpu 10000 baꞈ kaꞈ หมายเลขบัตรประชาชน leh ธนาคาร บัญชี พร้อมเพย์ maˇ caˇ ve law k'o le hpu baꞈ maˇ g'a ve le. Hk'e te leh chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpu 800 baꞈ ve chi kaꞈ peuˬ laˇ htaˇ nawˬ hui g'a muiˬ jaw ve hpu 10000 baꞈ ve บัญชี awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o shaˉ awˬ suhˉ peuˬ teˇ nyi law k'o ha ca beuꞈ leh mehˍ le teˇ g'aˇ ve 800 baꞈ ceˇ. Hk'e k'o chaw mawˇ teˇ g'aˇ le le geh lo g'a ga ha lehˬ laˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ awˬ duˬ taˇ biˬ leh peuˬ mehˍ le shu chaw mawˇ aꞈ ceh piˇ ve mehˍ le chaw le. Chaw mawˇ a shaꞈ 66 le บัตรคนจน g'a caˇ chehˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ leh le chaw mawˇ hpu g'a caˇ chehˇ ve leh awˬ บัตรคนจน cawˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ ceh g'a ve mehˍ. บัตรคนจน cawˬ kaꞈ le chaw mawˇ hpu maˇ g'a caˇ chehˇ ve teˇ moˍ law k'o maˇ g'a mehˍ le chaw mawˇ aꞈ ceh piˇ ve le. Yaˇ nehˬ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a ve kaꞈ cawˬ maˇ le บัตรคนจน cawˬ ve g'a pa caˇ chehˇ ve kaꞈ maˇ g'a le chaw mawˇ hpu caˇ chehˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ heˆ law k'o naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le daꞈ ve sa taˇ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le chi teˇ hkui hpu shi ca haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpu chi teˇ hpaˍ kaꞈ le laiˉ ha pa ve pawˇ daꞈ leh teˇ pawˆ tiˉ piˇ laˇ kaꞈ daꞈ le. Aˬ ma te le k'o teˇ pawˆ teˇ haiˬ ve awˬ aˬ ma te kaꞈ te maˇ lawꞈ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ shaw hpoˆ leh teˇ pawˆ tiˉ teˇ pawˆ e piˇ laˇ ve chi kaꞈ daꞈ mehˍ le awˬ lawn k'o teˇ pawˆ tiˉ nawˬ 800 baꞈ g'a k'o le aˬ ma ca caˇ e kaꞈ caˇ g'a ve naˉ, aˬ ma mawˇ veuˬ kaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ maˇ heˆ kaꞈ laiˉ ceuˬ kaꞈ vuiˬ g'a-oˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ law k'o le, suhˉ awˬ suhˉ peuˬ law k'o haˉ ca yuˬ-e mehˍ hpu chi 3 nyi te pehˍ keu laˇ ve law le. 17 nyi htaˇ le awˬ lawˉ teˇ pfuhˆ ceˇ, nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ 18 nyi leh le shehˆ pfuhˆ teˇ pfuhˆ law k'o yaꞈ nyi 19 nyi le. Hk'e k'o suhˉ awˬ suhˉ peuˬ teˇ nyi htaˇ ca nyi law k'o lehˬ le, loꞈ la tuˬ yoˬ. Teˇ nyi le le 3 naˍ riˍ g'uˇ suhˍ keu laˇ k'oˆ a ve law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ suhˉ peuˬ law k'o ธนาคารบัญชี yuˬ leh le, ธนาคาร haˉ ca chehˇ nyi mehˍ le. Teˇ g'aˇ ve 800 baꞈ g'a ve ceˇ. Chaw mawˇ geh awˬ g'a gaˬ ha lehˬ laˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ chaw mawˇ chaw kehˉ baꞈ สวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ taˍ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le teˇ g'aˇ ve 800 baꞈ piˇ laˇ ve ceˇ le. Peuˬ laˇ ve g'a cawˇ ve maˇ g'a ve teˇ pawˆ teˇ shaw hpoˆ leh piˇ laˇ ve ceˇ. Awˬ suhˉ g'a ve maˇ heˆ le. Peuˬ laˇ htaˇ piˇ laˇ k'oˆ leh jiˬ chiˇ aˉ-oˬ ve le, บัตร งบประมาณ tehˉ oˬ ve, yaꞈ hk'aˇ chaw mawˇ aꞈ maˇ g'a piˇ heˆ ve htaꞈ pa taw laiˉ ha pa ve paw daꞈ leh le teˇ pawˆ tiˉ piˇ la ve ceˇ le. Chi kaꞈ ha lehˬ tuˬ ve awˬ lawn yoˬ naˉ le. Chi kaꞈ k'awꞈ hto laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi beuꞈ chaw hiˍ lehꞈ paˍ kaꞈ pehˇ jaˇ leh kawˆ jaˇ ve k'oˆ ma แก๊ง call center cawˬ maˇ le te te k'o e, chi teˇ hkui kawˆ tuˬ jaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, อำเภอสันทราย law ceˇ mehˍ hk'a dehꞈ na mehˍ le. อำเภอสันทราย law ceˇ mehˍ hpu 1000 baꞈ ve awˬ pawˆ le tawˆ la ve อำเภอสันทราย law ceˇ. Poˬ htoˇ poˬ htoˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, lo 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 le อำเภอสันทราย hpawˇ law ceˇ mehˍ le tcuh hk'aw law ceˇ, 1000 baꞈ ve awˬ pawˆ tawˆ la ve le. Hk'e k'o sa teꞈ taꞈ mehˍ le chi teˇ hkui yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le ตลาดสันทราย awˬ mawˬ ve ceˇ mehˍ le อำเภอสันทราย awˬ le hpu 1000 baꞈ ve awˬ pawˆ a loˬ awˬ tehˬ aꞈ kaꞈ shuˍ jaˇ ve k'oˆ ma le hk'a dehꞈ maˇ nyi puiˉ law k'o kaꞈ le a loˬ yeuˇ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ cawˬ ve mehˍ le a loˬ hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ chi kaꞈ cuˇ yiˍ k'awꞈ daꞈ jaˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ tcuhˇ tcuhˇ e ve chaw le ล่าสุด k'oˆ ve awˬ tcuhˇ tcuhˇ e ve chaw le อำเภอสันทราย teˇ taw hpawˇ hpu 1000 baꞈ ve awˬ pawˆ mawˬ ve ceˇ, nyiˇ k'uˉ mawˬ ve ceˇ mehˍ le hk'aˬ nyiˇ k'uˉ ca te tawˆ a naˍ maˇ shehˍ le hpu awˬ pawˆ le. Hk'e k'o hpu awˬ pawˆ chaw nawˬ hui awˬ pawˆ tehꞈ suhˍ ve law k'o taˇ k'awꞈ yuˬ yehˇ le teˇ pawˆ teˇ taˍ nyuꞈ geh awˬ haˆ g'a ca taˍ piˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui k'o mawˇ hawˉ paˍ meh kaꞈ ma meh kaꞈ ma meh kaꞈ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ uˉ k'oˍ naˍ jaˇ ceˇ le aˬ ma te uˉ k'oˍ naˍ le k'oˆ k'o le peuˬ laˇ htaˇ k'o e le mawˇ vuiˬ la k'o สแกนจ่าย tcuh k'o e แก๊ง call center le บัญชีม้า teˇ hpaˍ mawˇ ca vuiˬ caˇ la ve law k'o yawˇ ve บัญชี hk'aw สแกน laˇ k'o e teˇ pawˆ le taˍ nyuꞈ yawˇ ve ธนาคารบัญชี k'awꞈ a yaˇ ve le chi hk'e ve pa haˉ g'a hpfuhˇ ve htaꞈ pa taw a loˬ dawˇ aˬ maˇ tawˆ ceˇ meh kaꞈ ma meh kaꞈ paˍ mawˇ hawˇ ve kaꞈ. Hk'e k'o สแกน ve maˇ k'awꞈ haꞈ leh hpu k'awꞈ haꞈ k'o hpu awˬ pawˆ k'awꞈ tawˆ la ve ceˇ. A loˬ le hk'aˬ hpawˇ hpaw e kaꞈ hk'aˬ hpawˇ maˇ poˬ le laˇ caˬ suhˉ hpaw leh caˬ hkehˍ lonˉ a k'awꞈ hpfuhˇ e ve hk'e yoˬ le. A loˬ haꞈ k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ le. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ca caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ shaˉ g'awˬ haꞈ jaˇ awˬ lawn meh le. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ca caˇ ve hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ ve awˬ moˍ hehnˇ jaˇ laˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ อำเภอสันทราย ceˇ maiˍ teˇ taw hpawˇ chehˇ ve chaw le hpu 1000 baꞈ ve awˬ k'uˉ g'a ve law k'o kaꞈ hk'a dehꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ haꞈ k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ ve mawˇ hawˇ chehˇ ve mawˇ hawˇ saiˍ teˇ hpaˍ tawˇ pa te leh hpu 1000 baꞈ ve awˬ pawˆ keu a laˇ k'o, shu oˇ mawˇ vuiˬ la paˍ le mawˇ kaꞈ g'a k'ai oˬ. Mawˇ kaꞈ a hk'e le g'a k'ai oˬ le. Hk'e k'awꞈ te heˍ leh hpu kaꞈ le awˬ pawˆ k'awꞈ g'a laˇ k'o e teꞈ chiˉ yehˇ maˇ g'a oˬ. Le a loˬ haꞈ k'aˉ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ haꞈ k'aˉ jaˇ mehˍ le. K'o chi kaꞈ naˉ le g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ chehˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ chi hk'e ka la ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh baꞈ te ve awˬ lawn k'awꞈ k'ai shaˍ. Poˬ htoˇ poˬ htoˇ chi teˇ hkui lehˬ le awˬ meh bvuhˬ jaˇ oˬ mehˍ. Le baꞈ te leh mvuhˇmiˬ yaˇ hpu g'awˆ caˇ ve k'oˆ ve le. Hk'e te leh a hpu awˬ ve เจ้าหน้าที่ teˇ hpaˍ ceh tiˉ g'awˆ caˇ ve maˇ heˆ law ceˇ. Te te k'o hk'aˆ sheh teˇ hpaˍ kaꞈ g'awˆ caˇ ve law ceˇ mehˍ. Chi teˇ hkui le hk'aˆ sheh le mui faˉ awˬ ve hpawˇ naˉ mvuhˇmiˬ yaˇ baꞈ ca te leh teˇ g'aˇ ve 4000 baꞈ g'awˆ laˇ ve k'oˆ leh, chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ yaˇ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ awˬ taˍ gaˬ la leh awˬ lawn chi le nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo suhˉ jeˬ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le คณะกรรมการ teˇ choˆ teh leh awˬ lawn chi htaꞈ g'aꞈ cha leh jeˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le hk'aˆ sheh leh awˬ mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ le hpu hk'e te g'awˆ caˇ ve law k'o, laꞈ htaˉ yuˬ g'a leh g'aꞈ cha g'a ve law k'o, le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย tehꞈ ve hk'a suhˍ a yiˇ te tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh le เจ้าหน้าที่ a hpuiˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ hpu chi hk'e te g'awˆ caˇ leh le laꞈ htaˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ yuˬ g'a leh awˬ tehˬ awˬ na g'awˆ caˇ ve tehꞈ chaˬ g'a ve law k'o le kanˉ kaꞈ jehˇ tcuh tuˬ yoˬ ceˇ. Le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย tehꞈ ve hk'a suhˍ a yiˇ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o chi teˇ hkui ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ le baꞈ te leh hiˍ caˇ laˇ ve maˇ heˆ kaꞈ hpu g'awˆ caˇ laˇ ve le chi hk'e g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ laꞈ htaˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ yuˬ k'ai leh ผู้ว่า geh awˬ hteˇ ca taˍ e hpehꞈ ve yoˬ. ผู้ว่า hpaw leh haꞈ yuˬ chehˇ ve ceˇ. Le ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ naˉ, awˬ kaˍ awˬ nyu ve จังหวัด toˇ maˇ suhˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ ve ผู้ว่าราชการ mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ le baꞈ te ve hpawˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ hpu maˇ g'a g'awˆ caˇ tuˬ awˬ pon naˉ le, yawˇ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ a yiˇ hk'a dehꞈ te tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e te leh awˬ lawn chi baꞈ te leh hpu g'awˆ caˇ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, a lo chi teˇ hkui lehˬ สส teˇ hpaˍ kaꞈ พื้นที่ awˬ ti awˬ hk'aw lo loꞈ e leh awˬ lawn g'awˆ veu leh mvuhˇ awˬ รัฐสภา awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui นายก awˬ suhˉ teˇ g'aˇ le นายอนุทิน ชาญวีรกูล geh awˬ taˍ gaˬ-oˬ ve mehˍ. Hk'e te leh le นายกรัฐมนตรี นายอนุทิน ชาญวีรกูล yawˇ kaꞈ awˬ lawn chi g'a kaˇ-oˬ le. Hk'e te leh yawˇ hui รัฐบาล kanˉ taˍ te k'ai g'a laˇ k'o le, baꞈ te leh hpu g'awˆ caˇ ve chi lehˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ le fawˉ mehˍ caˇ ve k'oˆ loˬ naˉ le, chi hk'e te te ve lehˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ naˉ. Hk'e k'o pa haˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ loꞈ la leh gu tuˬ yoˬ ceˇ. Le daꞈ la tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o le daꞈ la piˇ-oˆ le. Baꞈ g'a kuiˬ g'a cawˇ leh maˇ g'a heꞈ ve hpu maˇ cawˬ leh baꞈ te maˇ g'a ve laiˉ g'a k'aˇ ve maˇ jaˇ. Hk'e te leh chi teˇ hkui pa haˉ k'awꞈ cawˬ chehˇ ve behꞈ pehꞈ kaˇ awˬ lawˬ ve ceˇ k'oˆ ma, a lo chi kaꞈ hk'a cawˇ e shuˍ shaꞈ ve law mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. A lo ngaˬ hui awˬ pon law k'o, ca lawˬ la k'o haˆ haˆ te piˇ a yoˬ le. Shu kaꞈ baꞈ te ve awˬ yanˇ chaw มติ ครม. chaw nehˉ hk'awꞈ paˇ awˬ nyiˇ ha pa htaˇ k'o peuˬ e ve ceˇ mehˍ มติ ครม. chi le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le มติ ครม. 29 nyi 10 ha pa awˬ hk'aw lo le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo zuhꞈ chehˇ hpehꞈ tuˬ ve baꞈ te hpehꞈ ve chaw maˇ k'oˆ le, laꞈ htaˉ cawˬ ve naˉ ทะเบียนสำรวจ cawˬ ve, baꞈ cawˬ ve le, baꞈ สีชมพู maˇ k'oˆ ศูนย์ หมายเลข 0 หมายเลข 89 cawˬ ve teˇ moˍ naˉ มติ ครม. 29 nyi 10 ha pa ve chi htaꞈ geh a ve teˇ hpaˍ lehˬ le, chi hk'awꞈ leh awˬ nehˉ hk'awꞈ paˇ awˬ nyiˇ ha pa htaˇ hk'a gaˬ ceh yehˇ g'a ve ceˇ มติ ครม. chi le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le มติ ครม. chi awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ tehˬ awˬ na baꞈ hpfuhˇ e ve g'a cawˇ ve สัญชาติไทย g'a cawˇ ve, maˇ k'oˆ le, baꞈ, maˇ k'oˆ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo zuhꞈ chehˇ hpehꞈ tuˬ ve baꞈ g'a cawˇ ve chi teˇ hpaˍ le มติ ครม. 29 nyi chi awˬ hk'aw lo geh a ve chaw teˇ hpaˍ haˆ teˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o มติ ครม. chi a shaꞈ peuˬ a laˇ k'o awˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o hk'aˬ hk'e k'ai naˍ maˇ suhˍ le. Chi มติ ครม. yehˇ g'a htaˇ haˆ g'a te ve mehˍ le. Hk'e k'o nehˉ hk'awꞈ paˇ awˬ nyiˇ ha pa February ha pa htaˇ law k'o มติ ครม. chi peuˬ e ve ceˇ le. Chi kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le chi teˇ hkui มติ ครม. 29 nyi ve awˬ hk'aw lo geh a ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw zuhꞈ chehˇ hpehꞈ tuˬ ve baꞈ te g'a ve, maˇ heˆ kaꞈ le teˇ pawˆ teˇ baꞈ hpfuhˇ e te tuˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'a suhˍ geh a ve law k'o kaꞈ haˆ te le coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo le. Hk'e te leh chi teˇ hkui pa haˉ cawˬ chehˇ ve behꞈ pehꞈ kaˇ awˬ chi le ทะเบียนสำรวจ teˇ yanˇ hpehꞈ ve k'oˆ ma le ประวัติข้อมูล teˇ hpaˍ hpehꞈ ve le, neˇ hui baꞈ hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ taˍ te a k'o oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ g'a cai ve law behꞈ pehꞈ kaˇ awˬ chi le สำรวจ htaˇ naˉ hk'aˬ kaꞈ te a k'o oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ g'a cai ve law. Hk'e k'o chi ve chi le pa haˉ cawˬ chehˇ ve laiˉ g'aˇ le teˇ nyiˇ ha pa law kaꞈ a hpeuˇ maˇ te laˇ g'a heꞈ k'oˆ leh le chi teˇ hkui pa haˉ cawˬ chehˇ ve law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ behꞈ pehꞈ kaˇ awˬ lawˬ leh maˇ g'a ve le teˇ nyiˇ ha pa gaˬ kaꞈ maˇ g'a heꞈ ve chi hk'e g'a hpuˇ chehˇ ve le 26 nyi le chi saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon htaˇ na e kuˬ leh le awˬ lawn maˍ laˇ tcuh laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui kaꞈ laˬ leh le haˆ ca mui na la le awˬ lawn k'o hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve htaˇ na e law k'o yawˇ neˇ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ g'a tuˬ yoˬ le. Htaˇ na e teˇ hpaˍ law k'o shu awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a ve htaꞈ pa taw naˉ le hto laˇ g'a tuˬ yoˬ naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o baꞈ te ve awˬ lawn chi kaꞈ a loˬ uˉ k'oˍ naˉ jaˇ ve awˬ lawn teˇ lawn yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ haˆ haˆ te g'a leh awˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ le baꞈ awˬ tehˬ naˉ awˬ tehˬ awˬ ma ve hpfuhˇ e ve g'a kuiˬ g'a cawˇ ve law k'o haˆ g'a piˇ le. Hk'e te leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo zuhꞈ chehˇ hpehꞈ tuˬ ve baꞈ taˍ daˇ htaꞈ oˇ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve le มติ ครม. 29 awˬ hk'aw lo geh ve law k'o kaꞈ le g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ hk'aw lo haˆ g'a piˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ yoˬ. Hk'e te leh po htoˇ a suhˉ teˇ suhˉ htaˇ ceˇ maˬ awˬ hk'aw le mvuhˇ awˬ shaˉ ka hpehꞈ hpawˇ ปี Piˇ chaw awˬ moˍ aˉ hteꞈ aˉ htaw taˆ toˆ a leh chaw aꞈ g'aꞈ chaw ve teˇ hpaˍ teˇ hkui taˍ nyuˬ yuˬ g'a-oˬ mehˍ le, yawˇ htaꞈ yuˬ g'a-oˬ. Awˬ lawn k'awꞈ ceh naˇ piˇ a ve chi, piˇ chaw yaˇ hpehꞈ ve law ceˇ, maˇ mvuhˇ miˬ chaw law ceˇ mehˍ, piˇ chaw yaˇ maˇ mvuhˇ miˬ chaw le. Hk'e k'o taˍ nyuˬ hpeh peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ maˇ g'aꞈ hpeh g'a heꞈ ceˇ le. Hk'e k'o mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ tcuhˇ caꞈ taˇ te toˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ behˇ lehˇ behˇ lehˇ g'awˬ te tsuhˇ veu leh, teˇ naˍ liꞈ gaˬ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o YouTube hpawˇ kaꞈ 900 g'aˇ hpaˆ taˆ la lawˬ. Facebook paˇ awˬ kaꞈ 1600 g'aˇ taˆ la ve lawˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ lawˉ peuˬ teˇ pawˆ g'a nyiˇ baiˬ laˇ ve htaꞈ pa taw lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ caˇ awˬ ma naˬ, awˬ tcuhˉ awˬ ma naˬ le, k'awꞈ mehˉ k'awꞈ heh hkuiˬ heh beuˬ naˬ ve uˉ k'oˍ caw ve le, hkui tcuhˉ k'o naˬ tzuhˆ ve le, chi teˇ hpaˍ น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ le, yaˇ nyi mehˍ le, laiˉ g'aˇ k'oˆ leh hkeh awˬ lawn ceˇ le, naˬ ve awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chi hk'e te naˬ ve htaꞈ g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve law k'o, saˍ laˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ vuiˬ tuˬ maˇ cawˬ heˆ kaꞈ na nyi laˇ hpehꞈ-aw naˉ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ naˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ le. Maˇ naˬ ve law k'o maˇ loˍ mehˍ le, aˬ ma kaꞈ le naˬ ve law k'o loˍ ve le. Hk'e k'o chi teˇ yaꞈ law k'o, ยาดมสมุนไพร k'oˆ ve uˉ k'oˍ meuˍ uˉ k'oˍ naˬ uˉ hpu hpeuˆ ไมเกรน hpehꞈ sha geh ve teˇ hpaˍ awˬ pon le, ยาดมสมุนไพร k'oˆ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, uˉ hpu hpeuˆ hk'e ve, sha geh hk'e ve, kaˇ bvuhˆ ve le, uˉ k'oˍ meuˍ ve teˇ hpaˍ awˬ pon hkeh jaˇ tehꞈ k'oˆ leh le, naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a tcuhˉ htoꞈ aˉ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o comment hpawˇ kaꞈ a tcuhˉ g'a nyi shaˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'awꞈ caˇ tuˬ awˬ pon mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meh haˉ keu laˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ live hpawˇ สแกน loꞈ la leh awˬ keu la chehˇ mawˬ le. Awˬ nyi paˍ นพดล k'oˆ leh yaꞈ puiˉ haˉ YouTube hpawˇ 921 g'aˇ gaˬ la mawˬ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ nyi paˍ นพดล kaꞈ, วันชัย สุพร kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, สนั่น ชดา SP, Lucy, OP le, MP, RTR หญิง จากโจลาหู Oppo Joy, ดาหยี นาเร พอลลี่ สมชัย แซ่รี่ le, นาเร ปาไอ gaˬ laˇ-oˬ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ kehˬ daꞈ jaˇ zaꞈ leh awˬ ha nyi leh na chehˇ ve ceˇ yoˬ leh a, zuhꞈ muiˉ k'ai la mehˍ ngaˬ hkawˇ na na k'o na mehˍ jaˇ k'o le. สมชัย แซ่รี่ le, ngaˬ pi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ mui a leh na chehˇ ve kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ ceˇ. Awˬ viˉ ma na tehˉ kaꞈ gaˬ la-oˬ law, นายคิวฮาระ aˉ hpehꞈ Laˇ huˍ yaˇ paˍ le, ภูมิสิทธิ์ เละเละ Laˇ huˍ yaˇ le, ดวงแก้ว Koˉ nyi, uˉ du, yuˇ mawˇ baiˬ le awˬ bon jaˇ le, g'aw hpiˇ kaꞈ taˇ beuꞈ laˇ mehˍ le, ดารุณี จาแฮ awˬ viˉ paˍ caˍ mvuh le awˬ bon jaˇ le, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve kaꞈ, Facebook paˇ awˬ ve k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le, Facebook paˇ awˬ kaꞈ tuˉ awˬ ha laꞈ naw peuˬ hpui yehˬ ehˉ le, suhˉ ve mawˬ nehˉ suhˍ ve nyi ma suhˍ chi hk'e piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le ngaˇ ehˉ kaꞈ piˇ laˇ mawˬ le, chi hk'e kaꞈ piˇ laˇ mawˬ le, fighting le, สู้ๆ le, hk'e kaꞈ piˇ laˇ mawˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha awˬ bon daꞈ piˇ daꞈ ve le, hkawꞈ nyi suhˉ nyi g'aˇ jehˇ ve awˬ nyi awˬ yaˇ hpehꞈ piˇ mehˍ.